Capek banget nyari, ya Allah. Sekalinya lewat kemari undangan, lewat kemari undangan. Enak banget lagi ngasihnya cuman permen doang undangannya. Orang mah yang dibutuhin kan bisa pakai itu kan, bisa ya tuh, enak banget tuh kalau pakai minyak ya 2 liter ya kan, lumayan bisa bakal goreng tembang. Ini mah permen ya dah. Puyeng banget lagi, kondangan banyak banget ini. RT 7, RT 8, RT 9. Lah hajatan si bareng orang mah. Pun ya kayak orang ada ari lain baik, belum ari mah sama bayi ini. Kan pusing ini nyabanya. Ini orang punya baju, malu kalau ketemu Bu RT ntar sama ibu-ibu pengajian. Ih, pola ala. Orang punya baju ya, baju begitu baik. Hihi, orang malu. Tuh. Puguhan emang punya baju itu doang. Beli baju ge lebaran setahun sekali. Gimana ya ini ya? Peminjem malu, lungsurannya malu mintanya sama orang. Ah, elah nasib ruwet nih. Aduh, urusan kondangan. Baju. Baju. Pak, baju, Pak. Iya, Pak. Ada yang bagus ora? Bagus, murah. Ya, pengen yang murah baik. Ya di mana-mana ge mama begitu, Pak. Beda 1000 ge kita tinggalkan. Nyari yang murah. Nih, cocok nih. Iya, saya bingung nih, kondangan harus punya baju. Buat kondangan bagus. Beneran. Onde-onde. Onde-onde. Ini bajunya. Bagus, jadi Pak. Makanya saya til balikin biar nggak kotor bajunya. Kayak telur cocok atau Pak? Sembarangan kalau ngomong. Itu ini lagi model. Tuh, coba mpok diri. Jadi kecil, jadi kelihatannya badan saya. Iya, jadi langsung bagus kan buat kondangan. Iya ya. Ay, berapa duit ini Porita? Ya Allah, bagus. 250. Wujuk Bu Neng, Pok. Setengah karung beras, Pok, itu baju harganya. Yang bener apa, Pok? Kan sama temen montong begitulah, montong suka-suka segala pakai harga. Lah, Pok, jangan dibawa-bawa temen. Siapa lagi usaha nih, lagi usaha. Ya pakai perasaan, Pok. Sama harga temen mah beda kali. Saya kemarin jual ke orang nih, nawarin 300. Udah gua biarin 2,5 dah, 2,5. Pego dah. Jangan pego matu, saya modal juga ora dapet ih. Ya udahlah. Bayar kapan baik, yang penting mah diambilnya baju saya. Ah, puyeng ah, harga segitu mah belum banyak kondanganan ini. Pengen baju pengen bagus kayak orang-orang, bener resep ya, baju bagus-bagus lah, baju jelek-jelek mulu ya, nyampur gak malu. Cuman harga begitu mah, Po, ayo makan bakal kondangannya. Yang ada bisa pakai baju, bisa kondangan. Ini mah dikredit kalau nggak bisa cash mah. Sama baik, ilok. Emang Pak mau saya kredit goceng seminggu? Orang mau kan? Ora apa-apa. Tiap hari saya samperin. Itu kan tambah pusing lah itu mah. Jadi nggak, Po? Atuh, Po, busrakna 250 mau udah harga setengah karung beras. Orang berani emang. Segitu doang. Murah itu mah. Iya, salam. Bu RT. Iya, Porita. Iya, baju. Bu. Iya. Lagi main ini. Lihat-lihat ini ya, baju dia. Oh, iya, saya pengen ada baju, ada pengen baju. Baju. Pengen. Iya, BRT mah harus yang lebih mahal bajunya. Ada loh di rumah yang bronyoy itu. Bronyoy. Ya jangan kebangetan bronyoy juga, Po. Udah kayak artis ntar saya. Ya kan Bu RT. Iya, emang Bu RT makanya bronyoy. Jalan, no, kilat-kilat Bu RT. Coba ini saya ngeliat ini. Boleh. Bagus ini buat saya. Ya jalannya dulu. Pantes kali ya. Pantes. Tuh. Berapa duit ini, Pok? Ini? Iya. Ya, berapa ya? 2,5 dah. 2,5. Murah juga ya? Ya iyalah, kalau buat pejabat mah segini murah. Makanya empok ya, no. Emang berapa? Oh, tawar doang. Oh, itu. Iya bagus. Mau dah saya, tapi pesen dah warnanya ya. Oh iya, mau warna apa? Ya itu warna yang coklat-coklat lah. Oh iya dah. Besok saya ke rumah BRT ya, saya anterin ya. Iya boleh. Iya dah. Ya udah kalau gitu saya pamit ya. Iya. Iya. Makasih BRT ya. Sama-sama. Ya. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah baju gua laku juga. Tuh Bu RT gampang banget ya. Mau baik baju mahal begitu? Ya iyalah, dia kan pejabat, dia tahu kualitasnya. Emang nyempok, baju bagus, pengennya murah. Sama baik. Ya sendiri sono. Iya, ntar bahannya sama bahan. Mau 2,5, mau 50.000, udah pakai juga. Udahlah, saya mau balik. Udah balik, Po. Ya udah laku. Iya, Bye-bye, bye-bye tuh. Iya. Jangan lupa tuh pesanan Bu RT. Tenang, iya. Ini 2,5 ya? Iya. Iya, Pak Lala. Iya. Waalaikumsalam. Padi lulu, si padi mayang, padi cere tangke ladanya, hai tangke ladanya, lagi diturut, lagi disayang, becere muda parasanya, ayah para. Aduh, capek keliling-keliling kampung. Baju gua ada yang ngebeli-beli. Ada tadi di sono no. Po Inem, Po Lala, ngemek-ngemek doang baju gua. Dibeli mah kagak. Ya Allah, apalagi nih ya usahanya ya. Aduh, mana perut lapar ini. Dari tadi keliling-keliling. Minum belon, madang belon. Orangnya duit gua. Mudah-mudahan deh entah ada yang beli nih. Waduh, orang sombong itu datang. Orang luar negeri mereknya mah. Nek, Pak. Boleh duduk, Pak? Ya boleh, duduk. Udah lama, Pak, duduk sini. Ah, dari kemarin saya di sini bae duduk. Ngapain? Ya duduk nih, ngapain? Ngapain nyari lanang gitu. Busrak dah, ngomongnya lanang mulu. Ngomong-ngomong, itu masih jualan pakaian, Pak? Masih lah. Coba tuh saya mau lihat. Kali be ada yang cocok sama saya. Apaan? Kemarin ngomong katanya. Jangan berisik-berisik. Sekarang saya udah tinggal di kampung. Makanya Po, jangan ngomong doang gede. Jangan berisik-berisik. Bagian gue mah biar tetangga tahu. Orang luar negeri nih, begini nih. Lah iya, sekarang mah udah beda zamannya. Po, lihat Po, buka Po. Kali be ada yang cocok sama saya, Po. Po emang embung udah ambil sama saya, Po. Ya, mau nggak mau. Daripada dagangan Po nggak laku, mendingan saya ngambil. Kalau cocok itu juga, Po. Iya ya. Tuh yang mana Coba tuh? Po lihat tuh, Po. Ada yang bagus tuh, Po. Ai, Lah, mengapa, Po? Ada apa? Baju saya satu lagi mana? Yang onde-onde. Lah pugu, Po naruhnya di mana? Ai, di mana ya? Coba Po inget-inget Po, di mana naruhnya Po? Kan lumayan itu harganya Po. Ah, gimana sih? Ada yang nyolong kali baju saya ini, Po. Lah, Empat tadi berhenti di mana baik? Di sono. Di mana? Di rumah Po Inem sama Lala. Ya, coba Empo lihat, ntar tanyain sama itu si Lala kali. Dia ngambil, cuma bilang ke Empo. Ah, gua mah udah dagangan nggak laku, pakai hilang lagi dicolong. Begini beda, Po. Sekarang saya pilih dulu, Po. Kalau ada kali ada yang cocok sama saya. Kalau kagak ada cocok, saya orang jadi ambil, Po. Ini nih. Ini Po sama pas cabang bau diri. Itu mereknya merek apa, Po? Merek Noble. Po, jangan yang Noble apa, Po? Yang Noble sama Empo kali. Udah sesuai sama Empo lah. Coba saya jajalin dulu apa, Po? Ai. Nah, itu pas. Bagus nggak, Po? Bagus. Bagus ya? Cocok. Oh, kalau cocok saya ngambil ini ya, Po ya. Yaudah. Ngomong-ngomong pembayarannya gimana nih, Po? Pembayarannya nih, Ma, mau bulanan apa mingguan apa tempo-tempo ora? Ai, harus cash. Lah, cash di jari kemarin juga Empo ngereditin baik, masa sama saya di cashin? Lah, Po, jangan kredit baik atuh. Saya kan punya modal. Lah, dari kemarin kan si Empo ngereditin masa sama saya cash. Kalau di cashin 20.000 nih saya bayar kontan, Po. Apaan 20.000? Saya beli 200.000 baju begini. Di mana belinya, Po? Tanah Abang. Ya, di Tanah Abang pasar lowak ya, Po ya. Saya nggak main, Po. Kalau di Empo saya bagiannya saya kredit beda, Po. Empo mau beli baju, Po mau ngehina saya sih? Ya bukan begitu. Lah saya mau ngeridit, bukan menghina, Po. Tadi katanya ngomongnya begitu. Tanah Abang, Tanah Abang. Ini baju gimana ya? Tawan orang ya. Kalau dibawa pulang atau dia tambah curiga. Masih anget banget hilangnya. Simpilkan dulu ah. Poponan. Pononan ah. Taruh dulu. Terbaik. Kalau dia orang ngeh, harus ambil lagi dia bakal kondangan. Udah dah, kalau emang pemaksa mah bagian lah kredit-kredit dah. Yang penting baju saya laku dah. Ya, mingguan apa harian ini? Saya mah harian aja dah. Saya datangin ke rumah. Kadang-kadang tembok, kadang-kadang orang bayar ya, Po ya. Sembarangan nggak mau saya mah. Ya udah saya setiap hari saya bayar 2.000, Po. Iya, berapa bulan tuh jadinya tuh? Kalau 200.000 sekali 2 hari 1.000 per sehari berapa bulan? Jangan 2.000 tuh, goceng biar gampang hitungnya. Kalau saya punya 2.000. Hah, bawel banget nih. Ya udah, Empo mau orang dia beli sama saya. Udah ambil. Ya udah. Oh, Tadi ya nih deal. 2000-nya orang aku dari luar negeri. Lah iyalah. Goceng aja keberatan. Ya iyalah, hidup mah kudu konyol, kudu tinggi, jangan duduk baik. Ayo empok tuh jadinya orang kenal sama orang. Udah, Pok. Harian ya nih, Pok nih ya, saya bayar nih. Ya, awas kalau bohong. Ya. Gua ambil lagi tuh baju. Bodo amat. Ayo, baju gua kemana ini ya? Apa di sana ya di pos 1 noh? Gua balik lagi ah. Sayang tuh baju gua mahal-mahal. Ayo, gua malah.